Check it out. Ikhlasnya hati sekali salah, tulusnya cinta tidak pernah engkau hargai. Berlalu pergi dengan kelukaan ini, ku mengalah, ku bersalah. Balik muka dengan saling berkata, seolah kita tiada pernah saling meminta. Mencari sebab serta mencari alasan supaya tercapai hasratmu. Manis di bibir memutar kata, malah kau tuduh akulah segala penyebabnya. Siapa terlena pastinya terpana, wujudnya, rayunya, suaranya yang meminta simpati dan harapan. Engkau pastinya tersenyum dengan kemunduran diriku, tetapi bagi diriku suatu ketenangan. Andainya kita terus bersama, belum tentu kita bahagia selama tidak kau rubah cara hidupmu. Stay tune di Antv.